acara. Gua paham. Paham-paham aja lu. Bang, juragan gue bilang hilang tradisi dimakan zaman. Budaya asing sama ngapain. Nih, masuk ke tempat juragan kedua sopan. Jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf Bang bila kata kedatangan ayam Bang Igu sama orang tua bahasa teh rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Ya. Sebelumnya Bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame Bang Igu sama orang tua beserta rombongan bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Wah, Bang, kalau kata juragan kalau soal maafin soal gampang, terus jauh-jauh kerawa buaya, terus jauh kerawa kemiri. Nih, juragan gue kepengen tahu, kepengen tanya, maksudnya dia lu rame-rame datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Lu mau ngapain kemari, nyari kontrakan? Kalau emang jauhnya rawa buaya, tadi panas juga nih. Panas, gue tahan-tahan nih. Kulit lu tebel. Kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Ini ayo datang ame Bang Igus sama orang tuanya, udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Siapa? Bang Igus. Wah, jadi Bang Igus amanya babinya tujuan. Iya. Tujuan apa gue pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nanti Bang Igus berlari-lari. Kalau bukan lantaran Po Ayu kakek bakal nanti Bang Igus datang kemari. Po Ayu siapa? Maksudnya? Tolol, di sini neneknya Po Ayu, lu Po Ayu siapa? Yang jelas lu. Kasih tahu nama aslinya Bang. Nah. Yumaidah. Oh. Dengar lu? Dengar dong. Siapa? Yumaidah. Hah? Yumaidah. Yumaidah. Iya. Siapa nama babanya? Oh, kayak bikin KJP. Ah, yang jelas. Masalah orang lu. Sebutin nama babanya Bang. Darsono. Oh, Darsono. Darsono. Iya. Sono lu pula. Bukan. Oh, lantaran juragan gue. Iya. Nih, lu bilang nama juragan lu. Kenapa? Kagak salah dia bilang mari. Terus? Tapi rusak don kuncinya. Jadi? Kagak salah juragan lu. Jauh-jauh sana mari. Tapi anak juragan gue yang punya. Siapa? Gue, lu mau apa? Wah, tong sampah truk nih. Pulang lo. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini siang abang gantiin. Kalau bicaranya Po Ayu udah ada yang punya, kalau Bang Igus demen sampai mau ngalangin. Wah, tuh Bang Igus. Bekeras. Di kampung dia kagak ada perawan. Ya banyak perawan yang mau sama Bang Igus. Bener lu. Emang udah cintanya mentok sama Po Ayu. Bang! Kenapa? Terakhir kali gue bilangin Amel kali lewat jalan Kemayoran. Terus? Hati-hati jalannya licin. Nih, daripada satu rombongan kesampean, lu pilih mati apa batalin? Kagak bakal gue batalin. Mata tuh. Bekeras. Yang lu kawin siapa? Di DP bego. Oh. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Bang, kelapa hijau ditusuk belati. Lihat perahu terus jalannya. Udah banyak dagang koja mati. Ini jurus pukulannya. Cukup. Ya. Ya. Direbutan. Mari jago-jagoannya. Gue, Bang. Nggak bisa ya? Nggak bisa. Iya, nenek. Apa-apa nggak apa. Bagus mana? Dari mana? Tadi cewek ngeliat gue kabur. Itu baru kata cewek, Dis. Kucing ngeliatnya pingsan. Berarti muka lu serem dong. Iya, gue keturunan setan. Bang, kalau lu jadi setan, bakal ada pada kayak dajjal. Apa bedanya setan sama dajjal? Beda lah. Apa? Kalau setan lihat gue, kalau dajjal lihat mak lu. Oh, bawa orang tua dah. Kan orang tua ini bukan orang tua gue, masalah buat lu. Kan lu sama emak gue ada info bohong. Sekarang gue pengen tanya dah, nama juragan lu siapa? Ini tahu. Igus. Bang Igus, dibilangin sama Bang Igus, kagak pantas dapetin mantan gue. Ya. Oh, mantan pacar, mantan anak pungut. Bang, kalau jadi anak pungut, bangga lah daripada kayak anak haram. Tujuan lu kemarin mau ngapain? Masuk juragan duduk di bangku pelaminan. Pelaminan, Danis. Oh, juragan lu pengen duduk di bangku pelaminan? Ya iya, bangkunya gue tebang, diambil, ambalnya gue gulung, diumpin, ubinnya gue bongkar, di air, gue nyelam. Ya kayak belut listrik lu. Lu tahu nih 1 tambah 9 berapa? Ya 10. I love you. I love you too. Dis, najis, ganteng-ganteng dari laki. Lu asal tau aja, Dis. Gue di jalan Bogor 2 hari hujan-hujanan panas-panasan. Oh, nyari ilmu. Nih, mulung. Bangga lu jadi mulung. Bangga lah. Bisa mengutin sampah. Nah, sampahnya buang di mana tuh? Di rumah lu. Di rumah gue. Bangke gedenya turun. Bangke penyu. Panas. Panas-panas loh. Terus bagaimana maunya? Selalu. Jangan pakai lame-lame. Ini matahari sudah membakar diriku. Gimana lu? Senyum-senyum aja lu. Lu mau ngapain kemarin? Nganter juragan gua duduk di pelaminan. Nggak segampang entu, Ya bego. terus maunya bagaimana? Kenapa? Emak gua tadi sebelum jalan, Kiki, jangan pulang sebelum berantem lu. Oh, kagak doyan berkelahi. Belum dilunasin, tolong. Dibayar ke pulang gue. Tadi bapak gue juga bisik-bisik sama gue. Aden jangan pulang sebelum nyolong sendal. Tolol maling lu bego. Biarin aja tidak dapat Pulang lu. Oka banget. Jalan-jalan ke Tapir Rawe. Makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Biarin lu. Biarin aja. Bang, pendekatan lu makan kue satu di bulan Maret. Terus? Makannya jam berebutan. Jadi Biar kata badan gue kayak pintu Maret, gue 3 tahun dalam hutan. nyari ilmu. Ternak monyet. Oh nggak pulang begitu aja. Pelan-pelan bego. Oh iya. Gua takut pendarahan. Kalau begitu jangan pakai lame-lame, penghulu udah mau datang. Mana penghulu? Nih, Sok ikut bego. udah bagaimana maunya? Ya, bodo amat. Terus? Terserah lu. Jangan pakai lame-lame, pelite subuhnya hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakal menang. Beneran. Gua silam bro. Kenapa emangnya? Lu kata ke topeng monyet. Pulang. Ketek lu basah banget. Akan sedikit tete. Pulang. Golok beneran. Golok. Tajam golok lu bego masukin. Tajam dong. Ayo. Kameranya cakep dikit. Hah. Sauran berhenti. Hah? Hah? Licin, licin, licin. Begini. Begini aja licin, Ki. Bukan masalah licin, tolol. Mati gua ke dalam. Lu lagi. Itu bener-bener lebih. Bukan kan bisa buta. Bilang aja duitnya. Cepet banget. Lu. Bas. Hah? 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 Nguh. Kawin makan bego. Udah punya anak satu. Hah? Hah? Ayo sini. Bisa gitu. Bisa. Ayo sini lu. Ayo. Ayo beri. Masuk. Tajam deh nih. Hah? Panas, panas. Panas pada lu. Jatuh megangin bego. Ini hari biar gua yang turun tangan dah. Dua orang bego udah pada jatuh. Lagi belum apa-apa udah jatuh. Ini dua aja tuh ya. Orang aja bang. Yang mana jago-jagoannya? Gue bang. Oh jadi lu jagoannya? Ya jelas. Lebih baik kasih masuk juragan gue duduk di bangku pelaminan. Ya kagak gampang begitu aja. Oh jadi mau berkeras? Ya jelas. Oh jadi mau bagaimana nih Ari? Ya gua bagaimana aja jadi. Bang duit di gua pasang dadu pukul tong tong gua cermek. Nado jago penjadu kita tonton rame-rame. Wah. Duit ambil. Ayo lah. Ular. Pacar pengen kawin. Dari suka-suka dong. Lu punya kagak? Yes, dong. Macam dong. Mana ada duit bang? Macam dapat duit. Banget ya. Dadah. Ayo dong, guys. Lu. Wah, main golok lu. Wah, yang enggak. Gak makan zaman. Kagak. Mau ngapain tuh? Jangan buka di sini, Teh. Pak kamar mandi mana, Pak? Baru, Pak, tajam tuh. Tajam tuh. Takut. Nantangin lu. Ayo. Wes, weh. Lu kagak kebacok lu. UGD. Kan kita dibayar. Oh iya. Bayar tanpa buntung mana lu? Ada BPJS. BPJS. Perhatikan bawah. Aduh. PA lu. Sakit PA. Lu sampai mental. Jadi gue lempar pintu. Itu duit lagi tuh. Iya. Ya. Bangga yatim lu. Gimana Bang Kiki? Apaan? Apa ada syarat keduanya? Lu nggak sekarang itu dapetin anak perawan juragan gue. Bang, dia tahu yang namanya orang mati, lu kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi baru syarat pertama menurunin. Lu tadi syarat yang kedua. Sebutin abang. Bang, kalau kata juragan gue ngelawat pakai baju hitam pergi jauh ke pasar Keraji. Juragan gue pengen punya menantu yang coba gue berantem, tapi kudu bisa mengaji. Syarat kedua syarat-syarat apa? Nah, iya. Assalamualaikum ya abil kiram. Inna jami'an. Sini sini Dede. Dek. Haji. Gimana Bang?